Welcome to the leading site news. Nilip ahavar Ramlekthe arong along 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kechengpon. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo angbong lakha 25 ta EC MAC constituency lo. Lapen non Phre chiklo ke Karbi Anglong ahavar tin ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon apor apotsi Nilip keparlo Ramlekthe arong along ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen pangchengpon longlo. Laso amei along man kedo Nilip MAC Pabitra Rongpi, akehai Sujit Timung meiphu Nilip KCS Zone, akehai Jonathan Teron chunbang Nilip KCS, akehai Gopal Ingti VDC, Karbi Rong Asar Amei Nilip aro ameiphu Raj Teron lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi mesen pen pharla kangpu donri kangpu lapen aterang atum kedo aboha kangpu lasonsi ke-ongdung asai pichunpon long pamelo. Mei ahongjai pupun pe ako, lampi ni kepat. Pini halabangso apor dak arpu nangkechingpon apor, neli Zonal President pen chenglo, abang Bipin Pathak neli choro parpiklo, lasi pini. Hello? Non abang. Karbi Riso Nimso Rong Aje amen pen nangtum kadokave aphan jutang kachinghon amen pen kardom pi pajir-iklo. Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen patirpi ponsi Nilip ahavar ta ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje peman ponlo, kapaman pon adim Karlitang Ramlekthe Pathu Aklam Panjan ahavar along. Arni labangke 10 lapen 13 Phre ningkan 2024, lasi pini abangke kechengsi arni lo, pini kechengsi arni abangke nelitum sai hem ingpu ponlo, lapen honsere aboha ingpulo, hemtunpi ingpu ponlo, lapen donri ingpulo, lapen hithi kholat ingpulo, lapen non kejutsi asai angdeng abangke lahenlo, ahavar tin pen kevang aterang atum pen non lomso aphi aphan itum isi kachingvai mek dopo, lasi pini kechengsi arni abangke lapu ansi jaimek dengpon thekchotpo, kardom. Tangte non nangli ke pini aphan aphrangsi labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangli meiphu mandap pen kepaman pon chenglo. Lasi non labangso asai nangli kedeng long apot nangli ning ko-an arong labangso alamthe nangli rap an thanji ma? Ning arongpiklo, aphrangsi abangke man pen kethenei Sir Pabitra Rongpi, Honorable MAC, alangli neliphan kri te kri bon te bon pen bidi suri nangkepidun pen nelitum klem me-et dam me-etlo. Kedamtang ningkan pho pen langdam pulo tangte pining abangke je klarpik lapen mei chengche aphrangsi atumi isi kadokave dak kenangji ason anta tangtheilo, lake ning kangsam thektiklo, lasi akero piji jasemet pen abangke Sir MAC aphan, Pabitra Rongpi, Honorable MAC KAAC alangliphansi ning aklong pen aphrangsi akero pilo lapen adunthu abangke well wisher atum aphan, nelitum aphan pining alanglitum nelitum aphan osomar tenten pu nangmathathesi je nong-e aphan nangkacherapdun abangke dorplup lapen non kethap thu nangji, kodaksi kethap thu nangji ma pu akamatha kesung alongsi do. Labang along ning karong thektik lapen havar dak Nilip havar, la Rong Aje di la mane laso kepaman ponji aphan dak pining jutang amei jitu laso amei kimi nangparjap pen laso asong along chelang pen atum anta chingki chethan mesen damphun vangphun la ning arongpiklo. Lalo, la-anchotlo. Tangte non la pi labangso amei along ko-an aterang vangji labangso aputhak nangli than ponji ma lapen non an bang ko-an aterang vang tang laso aputhak? Non amat nelitum men thap ponbom abangke non amat terang nerkep lo seta birta nangpele abangke terang 13 vangji pulo, lasi laso ateng abangsi nelitum non amat ning chethethiplo, terang 13 abangke vangvekpo pulo. Tangte labangso amei pi aphan nangtum aluhi sarpo aman kachopha pon dui laso komat aluhi si labangso amei along nangji labangso aphan laso than ponji ma? Aluhi sarpo abangke nelitum kedamtang arni manpeng kedo Sar Pobitro Rongpi Honorable MAC pen nelitum chingki chingvailo, alangli pen nangthan abangke, kechengsi abangke Assam Legislative along Deputy Speaker Sar Doctor Numal Momin alanglisi vangji pulo seta halabangso kejong pon mek arni abangke alangli sai do-ikok pu bom sar di. Lasi alangli halaso arni abangke vangve seta laso aphrang vangji. Laso pen adungthu EM Surjya Rongphar aphan ta nelitum asar Srijut Pobitro Rongpi chingkilo, alangli ta vangji pulo tebon seta alangli belek asai do-ikok pusi pubom. Jongsi halaso asai pen jok pulo tangte alang vangji pu sar di. Seta non amat ke alanglitum vangvekji puta pu thekthelang. MP, o MP vangji pusi pu, lasi koloso arni tong vangji ne, sar aphan klardak than thelang pusi pu ta vangke vangji pusi pu. Non nangli atusi, nangli ase president mane mephu kimi keman pen labangso amei non peman ponlong kecheng ponlong. Ase labangso aputhak nangli rat aphan kopi alamthe si pachini ponlong, kopi a-message pi tu? Rat aphan pachini abangke lapu helo, ilitum jutang athepi masi la helo, jutang helo khei araje, lammet helo khei achethe, kachingrum helo khei ale. Lasi jutang helo khei araje pulo tangte ilitum sarpi sarbura pen danglok, aklim angphar pen danglok seta itum jutang abangke itum che-ot thip nangji, kopima labangke itum laso atengsi pedo thot nangji. Lapen lammet ta lo, lammet ke kenangsot nailo, manpeng kedo Chandrakanta Terang kaningje alamthe ilitum ning chibi nangji je lammet kave akhei ke akhithi tang halabangso akhei aphan ke phurkimo ta kithi kereng birta en-e pusi manpeng kethenei lammetpo Chandrakanta Terang ningje. Lasi ilitum la jutang ke lake lammet pen cheraplok. Apotsi itum jutang kachinghon along itum lammet ta chepangbobedet nangji. Lapen laso jutang kepechunji aphan abangke itum dak ke khei alam vangve, dhorom alam vangve, political alam vangve, lake itum Karbi tangte Karbi ning isipet nangji, alo tangte ilitum labangke isi ingthirjir asong mo kai pharo kai sri ta manverpo. Ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Havar Amei Nilip aro. Pining ningkan 32 kechok Havar Amei dak Panjan Ramlekthe arongsi Havar Amei keja atumsi klemchot nangji pu kali. Jutang jubat pulo tangte ilitum kadokave setame keklem kachepidun atum nang ya kenangsot. Lasi penap ke flag hoist po, penap ke mei kangku arni lo, penap pen, ove pen, penap pen, aso tarik 13 an mesen pen labangso jutang Havar Amei pachun ponji aphan kadokave ta kacherapdun kenangsot lapen Arnam ahirjume setame nelitum hangponlo, mesen pen, mesen botor bukan pen lapen kadokave kesung keboi avedet pen itum mesen pen labangso Havar Amei kepachun ponji aphan nelitum Arnam ahirjume kardom. Lapen kehai atum aphan setame neli pulingri ke lalo. Itum ingdeng 32 labangso Havar Amei mesen pen neli along neli Panjan Ramlekthe along kadokave Karbi Anglong arat setame paklangdunji aphan, birta klangdunji aphan, ya, partner atum aphan thot Nilip Havar Amei hai pen sini lo. Nanglitum pen ajoksi ilitum jutang jubat setame chethanpo. Karbi Anglong atok anu setame lepo. Lapen asonsi ilitum jutang jubat setame chethanpo. Nanglitum aphan setame pulingri lo, nangtum setame ove pen nangtum vanglo, nangtum anta nangtum kedo pen, abang Havar Amei, kedo pen, sen birta nangpale.